Чӑваш наци музыка тӗнчишӗн чи хаклӑ, чуна ҫывӑх произведенипе Нарспипе уҫӑлчӗ оперӑпа балет театрӗн черетлӗ 52-мӗш сезонӗ. Григорий Хирбю хайланӑ оперӑна Борис Марков пирвайхи хут сцена ҫине кӑларнӑранпа ҫур ӗмӗре яхӑн иртрӗ пулин те Нарспи пирӗншӗн нихӑҫан та кивелмӗ. Чӑвашсен талантлӑ режиссерӗ Борис Марков хӑй хыҫҫӑн хӑварнӑ ылтӑн тупрана паян ҫамрӑк ӑру типтерлӗн упрать. Упрать кӑна та мар, ҫӗнетсе ӑна куракан патне илсе ҫитерме тӑрӑшать. Ҫӗнӗ Нарспире тӗрлӗ тӗс нумайрах, пурнӑҫ юхӑмӗ те хӑвӑртрах иртнӗн туйӑнать. Республика Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫнӗ оперӑн ҫӗнелнӗ версине хальхинче сцена ҫине режиссер пулса Елена Лемешевская кӑларнӑ. Вун-вун ӑру киленсе итленӗ партитура вара Ольга Нестерова дирижер тӑрӑшнипе ҫӗнӗрен чӗрӗлнӗ. Артистсен тумтирӗ тата мӗне тӑрать, ҫыпӑҫуллӑ та илемлӗ. Кашниех пӗр-пӗринчен уйрӑлса тӑрать тата тӑхӑнма та питӗ меллӗ теҫҫӗ артистсем. Сцена та ҫӗнӗ тум тӑхӑннӑ. Декорацисен тӗп элеменчӗ – кашни чӑваш ялӗшӗн ҫывӑх йӑмра. Тӗп рольсене вылякансем премьерӑна чуна парса хатӗрленни сисӗнет. Ҫав тери ӑш пиллӗ. Константин Ефремовшӑн Тӑхтаман ролӗ ҫӗнӗ мар. Ӑна вӑл 15 ҫул вылять. Ҫӗнӗ постановка уншӑн татах та ҫывӑхрах иккен. Нарспи те куракансен шухӑшӗпе улшӑннӑ. Паянхи сӑнара вӑл ҫывӑхрах. Эп хам роле, например, Тӑхтамана тоже урӑхларах выляп, малтан урӑхларах вылянӑ. Халь кунта пӑртак мӗнле калас пать. Эп хам вӑл Тӑхтаман тоже ӗнтӗ аллӑра пулнӑ-ҫке-ха. Эп халь хам ӗнтӗ 53 тултарап. Ну, ҫапах та вӗсем сахалрах пурӑннӑ ун чухне ведь. Часрах ватӑлнӑ ӗнтӗ. Ну, ӑшша все равно ӑшша ҫавах юлать вӗт-ха вӑл. Это, ахальтен каламаҫҫӗ, ватӑлса пырсан та это, ҫын ӑшра юлать ҫамрӑклӑх. Нарспи пурнӑҫне хам урлӑ кӑларма мана ҫӑмӑлтарах пулчӗ. Юрлама ӗнтӗ йывӑр, мӗншӗн тесессӗн пӗр енчен йывӑр, мӗншӗн тесессӗн вӑл Нарспи парти маншӑн пӗрремӗш театрта. Эпӗ сахал ӗҫлетӗп театрта. Ҫавӑнпа та характер енчен Нарспи малтанхи поэмӑри Нарспи пек мар, хӑйӗн хӑйне кӑтартать вӑл ӑҫта кирлӗ хирӗҫ те калама пултарать, ӑҫта кирлӗ чеелӗхне те кӑтартма пултарать хӑйӗнне. Опера питӗ хӑватлӑ вӗҫленет, мӑнаҫлӑ аваллӑх чуна тыткӑнлать.